Yah. Iba yan eh, itim yun eh. Itim. Okay, guys, oh. Ay, nakuha kong alimango, guys. Makain kaya to. Oh. Ayan, guys, oh. Kinagat niya yung ano, guys. Ayan, oh, kahoy. Ayan, guys, oh. Gat. Nahuli ko siya, guys, oh. Ayaw niya bitawan, guys, yung ano. Ayaw talaga niya bitawan. Oh. Ayaw niya bitawan. Ayaw bitawan. Ayan, guys, oh. Kinagat niya yung kahoy. Oh. Chinese crab. Ayan. Orange crab. Okay, oh. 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 Ayan, guys, oh. Yuhuy. Makain kaya to, guys. Oh. Ayaw na niya bitawan yung ano. Bitawan natin. Ayan na. Ayan na, guys. Ayan na. Ayan na, guys. Yung mga na. Ayan, lumakad. Ayan, tumayo. Ayan, guys, tumayo na. Ayan, tumayo. Ayan, guys. Tumayo na, guys. Ayan na, may pasan-pasan na. Uy. Hindi niya kaya. Guy. Tapang, oh. Talaga naman. Ining kang po, bigaw. Uy. Tapang, oh. Ayaw niya videoan siya. Tapang niya, oh. Lakad. Ining kang kugi. Ay, patayuin mo lang, gi. Patayuin mo, gi. Gi, patayuin mo lang. Kasi lalapitan yung picture, ano? Camera, guys. Hindi nyo talaga magpa-camera, guys. Oh, lalapitan, guys. Picture, ano? Picture daw. Picture daw. Tapang. Kinagat niya yung isda, guys. Baon, guys, oh. Baon na baon. Oo, putay na baon. Grabe. Kung kamay kaya nito. Tapang niya, guys. Loh. Maputol, oh. Butas yung isda. Bakit? Grabe pala ka. Lakas pala nito, pare. Oh.
klase. Oh my God. Bicol yan eh. Specialty nila yan. Yan. Dagang. Japan? Yan. Bicol. Bicol? Guys, oh. Kahit pala yan. Specialty yan. Baon guys. Pero ginagataan nila. Oh. Grabe. Nakuha mo na to. Ayan. Nalaro pa. Babad ko sa ano. Ayan guys, oh. Nahuli namin siya guys, pero nakahuli rin siya ng isda. Ang lupit. Ang lupit guys, oh. Oh. Baon na baon guys. Hinuli namin to guys. Kaso nga lang, nung hinagis ko yung isda, kinagat niya guys. Uy, pagkasakit. Wow. Isda. Grabe guys, oh. Bicol at saka meron pa eh. Ating Uy. waray yata o Grabe ka. Tindi. Yan Eh. pinaka-special nila. Grabe pagkatindi guys. Ayaw talaga bitawan guys yung ayaw talaga bitawan yung isda guys. Oh. Guys. Sige guys, bye-bye na guys. Oh. Lumalaki yung krokodilo. Gi. Huwag sa bayag.